Tunia hi India sepai pasal khat in athi nunga jong alha a duty apoh dan, chule aloiho duty pohna a aumpi ji dan thusim ina sei diu ahi. Hiche thusim hi lungdon umtah, chule tijat umtah jong ahi. Ajeh chu, ana thisa mi khat alhagao ikoma um jing ding iga gel ahile, kichat jong aum in ahi. Harbhajan Singh kitipa hi 30 August 1946 a chun Sadrana kiti, tua hi Pakistan ahitan, hiche mun a chun ana pengin ahi. High school achai in 1965 kum a chun Punjab Regiment in ana lut in ahi. Chuin ama hi India le China border Sikkim a posting ana hi in, hiche mun a chun vangsetna ana toh ahi. Aseidan uvin ama hi pasal hangsan tah le lungchang nei tah mi ahi in, hoilai mun a che ding hihen ipi bol ding hijongle agam a dinga kiphal tah a pang mi ahi ati uvin ahi. 1968 October date 4 ni a chun amaho battalion headquarter toh Dengchukla kiti kikah a vadung khat kom a chun sakol khat toh ahung lhon in ahile, alhokhel jeh a chun vadung a chun alhalut in, vadung tui ahat val jeh chun hiche mun a chun athi den tan ahi. Ama thi, ama tohset toh hi koimacha aloiho jong ahe aum pouvin, a duty poh hun ahi jeh chun duty poh a agel uvin ahi. Nilhah lang chan a jong ahung kile lut lou phat in, aloihon jong duty apoh phat le aumna jiu mun ho chu agave uvin, ahivangin Harbhajan Singh kitipa hi ana um tapon, mun chom ho a jong ahole uvin amu tapouvin ahi. Ajing chan a jong ahung kile lut lou phat in, a duty pohna mun a kona in lang a jam hiding in agingmo tauvin ahi. Jan khat hi aloiho khat mang a hi akimusah in, athi dan ho asei in, chule atahsa umna, athal umna chan gei jong aseipeh in ahi. Jingkho avah phat in, hichepa jong chun amang a aloipa Harbhajan Singh in atahsa le athal ho umna mun aseina a chun agachen ahile, amang a Harbhajan Singh in asei bang chun aseina mun chetchetna chu ana um in ahi. Hiche a kon chun Harbhajan Singh kitipa hi a duty bolna a thi ahi dan ahedoh bep uvin ahi. Jan khat hi aloiho khat mang a akimusah kit in, hiche a chun Harbhajan Singh hin aloipa kom a chun, katahsa a hi athi hita jongleng, kalhagao kalha a hin sepai khat in abol a duty chu kabol jing ding, chule hiche border a ka duty ngai bang a ka duty jing ding ahi, atin ahi. Harbhajan Singh kitipa hi athi ahin kum 22 a chapang ahi bep nalai jin ahi. Hiti chun, jan khat hi sepai pani hin duty buh bang lah a duty abol lhonna ahin ana imu kha lhon tan ahile, thakhat nin angei phelep teni hi ahin kibeng in amanin jong lungdong tah a ave lhon in ahile, amasang lhon a chu hiche Harbhajan Singh chu ana ding in, ama chun, ipi ding a nangni duty lai tah a na imut lhon ham, gambitna ding hi nangni khut na um ahi, atin ahi. Amani bouseh in atoh kha ahipon, sepai dang ho jong a duty pohna a a imut phat u le ahin kibeh kha ji dan ho asei uvin ahile, officer hon jong aja tauvin ahi. Ahivangin officer ho chun ana tahsan pouvin ahile, jan khat hi Harbhajan Singh chun a senior officer pau mang a hi akimusah in, hiche a chun a senior officer pa kom a, jing le China hon kei chung a complain lekha khat ahin thot diu ahi, atin ahi. Asei bang in, ajing jingkah in China sepai ho a kona lekha khat ahung in, senior officer pa jong chun hiche lekha chu asim in ahile, lekha a chun, jan kim jan khang ho vel a hin, nangho sepai battalion ho a kona hi sakol kang khat na hi pasal khat ahung ji in, border line kom a hi ading ji e. Hijeh chun hiche hi thil dihlou tah ahi, bol lou ding in sei uvin ahin ti uvin ahi. Hiti chun Harbhajan Singh kitipa hin aloi ho jan mang a akimusah ji in, China sepai hon athilbol got ho ahilouleh, aloi hon jinga athilbol diu ho, tohset atoh diu ho jong asei masat peh ji in ahi. Asei dan uvin China sepai ho agu a border a hin lut go ho jong Harbhajan Singh hin sakol a ana lamtin ji e tin jong akisei jin ahi. Hiti chun, ama hin atahsa athi ahi tah vangin, alhagao, alha hi hiche mun a chun aum jing in, duty hoitah a abol in, thil hung lhung ding ho aloi ho chu ahet masah sah jin, aloi ho mang a chun akimusah in temple khat neisah peh uvin atin, aloi hon jong ama het jingna, ama mel a mu jing dinga temple khat jong asa uvin ahi. Hiche sung a chun lupna van ho hihen, sil le chen mihem khat in apoimo thil jouse akoipeh uvin, a uniform ho, akengkoh ho chan gei hoitah a akoipeh uvin ahi. Hitobang hi vannoi mun dang a jong ana um khalou. Sepai athi jou a jong, niseh a duty abol jing banga duty kipe jing, lhaseh le lhalo jong kipe jing, kumseh le suti jong kipe jing, hitobang hi ana um khalou ahi. Ahivangin Harbhajan Singh kitipa hi sepai sunga jong panmun lentah a ape jing uvin, duty jong ape jing uvin, lhaseh le lhalo jong a in langa athot ji uvin, avan ho asil le chen, sepai sunga issue hung jouse jong ama hiche insung a chun akoipeh ji uvin, kumseh le sepai dang hon suti amu bang uvin, ama jong suti ape ji uvin, hiche phat le chun sepai pani hin avan ho chu a in langa agathahpeh ji uvin, Harbhajan Singh touna ding chan gei jong ticket achoma akat ji uvin ahi. Hiche petna ana um ho chun aseidan uvin, Harbhajan Singh umna inkot chu jan le akikhah jin, hiche inkot akikhah phat phat le ama chu duty a pot ji ahi ati uvin ahi. Jingkah le aloi ho chun hiche Harbhajan Singh umna room chu agavet phat uleh, lupna ho chu mi alum a akithona tobang a khu bedsheet ho jong akichon jin, akengkoh thengsetna kinotna kikoi ho jong chu bon anat ji e tin jong ana sei uvin ahi. Harbhajan Singh kitipa hi athi nunga jong sepai duty hoitah a kipe jing chule promotion jong mu jing ahin, captain chan gei promotion amu in ahi. Hitichun ama thusim hi mi tamtah in ahin hetauvin, ama het jingna dinga kisa temple a chun mi tamtah ama hou dingin ahung ji uvin, Baba Harbhajan Singh tin jong amin vo uvin ahi. Chule Baba Harbhajan Singh kitipa hi athi nung hijongle India a dinga award sangpen lah a ani channa Mahavir Chakra kiti jong ana pe uvin ahi. Hitichun, hiche muna um sepai ho chun, iti hahsatna hihen a duty pohna ho a jong lungneo lou a, hiche Baba Harbhajan Singh kitipa chu alungmonpi thei lheh uvin ahi. Tuchan in jong hiche mun a chun ama het jingna dinga kisa temple chu sepai ho vetkolna noi in aum jingin, mi tamtah in hiche mun a chun agache uvin, temple a chun ama agahou ji uvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.